Toe whawheloa i mwhatalofa atu i le nei vaenga le fiafi i le suafa maurunga o lo tātou ali o Yesu Keriso le pa ia man mamalu o lo tātou atunuu i le nei vaenga le fiafi. Pai whatalofa mavi ia le atua i le nei vaenga o le po ina o mawhai o na tātou toe maua le wheloa inga e ala le tātou po kalame peo na tu ina atu ia son futa i tasi o lo na sfuma le iwa lea o le tātou po kalame peo na whaaso solo le mana o le atua ia. Whaafeiloa i whatalo whatu fo i le nei afiafi i le suafa man malo i Yesu Keriso i paanga ma woma i masani tātou TV sunga le sua le whaatonu al TV sunga le whaifi au ia Bretta ia Mike Bretta ma le whaitua whapea fo nufu a mese ia paanga lunga le YouTube channel ia whaamanuia tele le atua le nei afiafi mese i maota malawa ia maso se tafa o lo maua mai whasalaunga le nei afiafi ia whaatalofa atu, maufofolofa atu i le suafa mātango fio o Yesu Keriso le wafuai o na tātou toe whitapa i lungo peau ngalu o le eo lo whapea nana molimoli ai le whi au tau molimoli o le tātou atua mātou te whaafeiloa i atu i ati oe i le nei afiafi i a inga ma woma e masani i le laulangi Amerika ma so se vaenga o le kelope ia anga le lei atu le atua le nei po whaamanuia fo i le lii i le tātou iai le nei afiafi i le soso'oina o le tātou pokalame pe o nea son fote tasi. Ia whamanui atu le atua i mau tamalawa, ma so se vaenga lava lo e mau mai lungo ala, tiu te mangaluenga lo whenga iai, o te whaata alofa atu i ate oe le suafa pele o Yesu Keriso, whamanuia le atua i lau whaalongolongo, whamanuia fo i le atua i le whenga i le nei po. Ma malo longa, ono Yesu. Amene. Yeah, greetings and alofa from us here in the Global Kingdom TV. Whatalofa atu i le ma ofofolo atu i le nei vaenga o le afiafi. I le paia man malo o le tātou atunuu. Ia e mai se foli siunga le whaiwhiau whatonu ia Bretta o lo ia whaafoifoina le tātou por kalame e le ngata o le nei afiafi. Ia a oaso oma o lo whapena o na lulu ina i le upua le atua. I te tono o le tātou TV nei. Ia, ma lor soifua maua, ma lo fo i langi mama. Ia te tununga o ia o lo whapena o na maua lunga pea le lofa ma le anga le lei o lo tātou atua. I lana pule whasoa i lo tau soifua ma so mātou wola i au na le atua o le whanau o le atua o le tino o Keriso. Ia mai se fo i wo mai masani. Pa anga masani o le tātou TV nei. Ia whaafitai ei le loto i le atua. O tātou taunu mai i le amatanga o le neiva yaso. A o lo oanga le le pea i lana tau singa ia i tātou. O ia na ia taitai. Ia o ia fōina ia whape naona. Ia i le nei fō launga o tātou iai. Whaafitai fōi i le nei afiafi i le. Por kalame anisi o le au uso sa tātou whaalongolongo whaatasi ai i le waiwai msa mo whaafitai loto sau mātango fie o whamanuia i ale loto o iei fo se langona whaafitai le atua o na o misionaris o e sa lato ngā lua ina le ngasua o le tae au moli ina le finangalo o le atua i le Pasifika ia o le wawe ai fo i o tou ma ipo le tala le lei so ina manisi o le au kerisiano o mawhai ona lato maua le avanoa whamalo le tau whamalo fo le ngā lue ina tātou ministry o le waiwai mi Samoa ia iei pia le anga le lei o le tua au le nei afiafi ia o le toi so ina lei o le tātou por kalame o le mana o le tua ma ia maua nei whatalofa atu ai i le swafa manamano Yesu. Mātou wala au lo mātou atua i le nei afiafi. Hallelujah. Mātou toi mamoli le pokalame i au au i lau mana. Mai se lau whaunga ma lau whamunianga. Au saune whapea nana tala lau upu le nei pō. Whatonga i lau puipuinga i maota malawa. Ko se lungo le nei ala ata o mātou whaunga. Sauwina ma whaaloloto mai lau toto au angelo si o mia. Talo ia whapea nana la vea ina o mātou wainga. Mai se la tō i lunga le ala. Ia maso se vaenga o le lolangi o mau mai ai. Tano lava i lau whamunianga ia i la tau. Puipuinga ma lau. Ia i lau file mū le ne wha tonga. Ia whaunga ina lo ma
Vanoa ma le taimi wa e fua e mai se le mawhaataua e moli e tautala tonu lo fina ngalo le nei afiafi. Whai e lava mea ma le awa ma le whaaloalo I lau fio. Pena na whaiwa I mea I avi ia lo suafa. Whamanuia la o ona whaatonu ma le TV. E ma se paanga o ona lo tutu ma tapu ai. Whaamoe I ia tele ni nganga. Mo lo ma lo fina ngalo ma tutalo. Mori atu le nei afiafi ale suafa Yesu. Amen e ma amen. Ia, ole kisira e lunga lo penana e lunga le skuine tato au tu lo tala noi fo le nei fiafi o le lona sfuma le leo le tato po kalame wo ia ole fa tala lava ma le tau fai ina ia fa pena ona tala le ta ua ma le mana o le atua o lo nga lue ma ia fa tau nu wa ona va venga ma lo ia fa tino ina ai le ngā luenga whasa o roto o tangata mai I ngā luenga le fili, ngā luenga le tino, ngā luenga le mawhau ai misa me e whai e tangata. O lea te le se abanoa, o lo tuina mai e le mō tangata tātou te ngaru ai, e whaatau nuu lea fuafuanga le lei, ma lea pokalame le lei mōlo manuia lau tele o tangata. Ina ia e whaamalamlama le tangata I tūlanga ese. Ina ia manuia le si o manga o tato iai. Awa e lema fai lava. Ona o ese mai tato mai lalo tele mene, o lo nga lue foi le fili la tau ia sa ili ni ona tangata e whapena, ona fai ma whaalablawe o lo langa lato to finga lava na. O lo tala noari tu se ione o le to finga lava lea le o nganga leanga o le neila rolangi. Ia whaatasi ma tangata wo ufia I nenia. La tu te fase se ma whaalawe lawe. Ma iai alo la tau whaiteu e leo tangata uma e lolo whai ate tātou. E leo tangata uma tali alo tātou nauna watu talale. E ia pea na wha asolo ma le taimi o le ali se ia o mai lo tātou taimi. O le alawa tupu le mena. Ai whawhetaia I le atua. E leo ma whaina wau ia le vaenga tā ua lea. O lea tātou te ma whai ei. Ona tātou te e atu I ngā ruenga nei. O le mawhai ona tātou malama I ngā ruenga nei, ona o le whaatanga ino e tātou I te tonu o lona mamalu malona pa ia malona mana lo ta au tū iai le tau talanga le whiawhile nei. I le whesolo mtau pe ona whai pesume whai o sumale ona, o loo iai nā se whaatonunga, po se apo inga po se whaatatianga lo vali mai le apostolo inga. Polo manu le apostolo se ata manino ma se ata le lei e fata oto me ina le tūlanga e tatau ona tātou malama I tu SS. Ma vaenga SS e a ngai ai ma tātou tiro pe ma tau lai ai alo tātou wa ai ia so uma lenga o se stasi. E lena o se masina po se tausanga le o so uma o so I fuma lola fua eleri o aso ma fua inga tau lai ele va ai. E le fa peole a tātou alu tele a o le tātou wa aia nga I tūlanga e ao na tātou tutu e pui ma tātou ngā ruruenga iai ina I e whai titia. Ma tātou tau mwhai e whaatau nuu forfolanga mpolo misi o lo I to tonu le fionga le atua e whaatau nuu e au kerisano ma le au whaatua tua. Le ngā ruenga nau wala au e tātou ina I e tātou whaia so se fionga ma so se nuu ma so se vaenga le laulangi wa tu ele tu tātou whai iai le ngā ruenga lea. Lena le po le le toso o ma tātou tala noi. E ni vaenga tā ua mātu te fia o iai le fia file nei. E ona toe nofo malama ai tātou. E ua ina ua tele le whaalongolongo ma tele se taimi o lo abatu o na le atua. Ai le mawhai lawa ona tu ua I lalo. O isia vaenga te tele ma isia vaenga o lo whapena ona vai e pea le soifuanga ma whaia ina ai soifuanga ma o tātou o le whesilia isi tangata. Le mafuanga ringa tupu le mea. Ale mea ringa mafua. Whawhewhea ona tupu le nei mea te apawhi o te tautonu I lo atua. Whawhewhea na whaina lo ainga a o tangata. O vaenga sirina na tāua. O le iai o le malamna. Le la tātou te tano nepo.
pe ona iai le tātou pōkalame o le mana o le atua. I le feso mtapo ono fa pesuma fa suma valu le la fa tau matina tātou tilo iai. Ia mfaso solo tātou pōkalame le nei fiafi. O le nei ina tutu mauia o tō ufusia o tō 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 le whamaoni. Ia o ofo foi o tō le ufi whata o le ami o tōnu. Ma ia whase ina o tō vai le sauringa o le tala le lei o le file e mū. Ia whaopopo ina mea umona tango atu i le talipupuni o le whatuatua. Tau te mawhai ai o na tinei o whanawhana o malawa alo o leanga. Ma ia o tō awe le puno o tau o le olatanga. Ma le pelu a le anganga o le awhionga le ale atua. Ia o tō te talo i le anganga i esa o malawa. I talo talonga ma whaatonga uma. Ia o tō mātaala pea i le nei lava mea. Ma matua tau sisi i le whaatonga mō tangata pa ia umalawa. O le pole nei, ma te fia o se mātatalonga le mea nei o le kansoringa o le tangata. Whaatasi ma le ngalwenga whasa o loto. Amen. O le kansoringa o le tangata po o le whaatala noina o le tangata. Whaatasi ma le ngalwenga whasa o loto. O nei vaenga e lua pe o na whalongo i le efeso le e ono mwhaitau atu. O lo o atangia ma lo o whapenana e matamata e. O se vaenga e te tau o na ngalue pe iai le au whaatuatua. I aso o le soifuanga mo le ola o tātou soifuma o le mea e whai. O le mea te tau o na tātou ngalue ai. O le mea te tau o na tātou whaungaina. E leo se mea e tuu nei ai whaitai au. A o se vaenga o whamanatu le apostolo. O lo whapenana laua lungai pe o na whemefe pasuma lua. I le tusianga efeso. A wata atau te le tau matangata. Yeah. O le isili ma whaipole, ma li o le pōli uli o le neila lo langi. A toa ma nganga le anga i mea o i le langi. Ma rekon ta pasuma lo pasuma fetu. O lo iai ia upu o le lifa au wheme e muli atu nei whailonga ie whaatuatua. E tutuli e i la tau ia te moni ia po ngā ruenga ngaleanga po ngā ruenga o lo whapena o na ngai mai e whaim whalablam. E tutuli ai. E tutuli e au auna e la tau o e whaatuatua. E leo ta ua mai puni whaiwhi au poni awa o poni te agono o e whaatuatua ma ta tonu la tau wa talia. O le upunga e se whaitau mfumu. E moni atu foi nei whailonga i e whaatuatua. E tutuli e i la tau te moni i o le tā whaia i ngai lea e Jesu le upo o whaongai nei. E tutuli e i la tau o e whaatuatua. I le upunga e nai whamatala. Ai ona o le mele tula i mai. O le tatu tilo i vaenga e ao ona whapenana tau la i ele vaai. E alai ona ngumi whaasolo atua. Ona ole le mawhai ona tātou tilo le lei. Pe ole whaatula ngana ngale o tala noa ili tuse efeso. Ma lo whaamanamnama me le tuse efeso mtapus. E ona su whan. O lo whapenana matua i whata oto le la apostolo ia le ala fua lei. E ngā luenga iai le au whaatuatua ma le mea kakaunga whai o le mea whai aso uma. Amen. E tā whima i tātou. Mai le fili ma le mana o ngā ruenga, ma le mana ma le matau tio le atua na te manu malo ina ai, ia ngā ruenga leanga ia lo whaalavelave. E lana whai mai tala le whaipunga sumarua, a wā tātou te le o tau. Ma nganga leanga, ma tangata au nganga leanga lia lu whaipule pēr o le whaitu, i se taimi waru. Whai mai lone tala ngā le, whai mai lone maa reko na sumalofa sumafetu. E muli atu foi, nei whai longa, e tutuli, e la tau e ia te muni au. E moni atu foi nei whailonga i e whaatuatua. E tutuli e la tau te moni i no wingoa. E tau tala i la tau i ngā ngana fō. Amen. E tau tala la tau i ngā ngana fō. O le vaenga la le pōle mei. E fia o i ele tau talanga. O le mele ata o le counseling. Respond to the deliverance. E whaapena o na whaatawaina le pōle nei. O le tāua o le whaatala noanga o se mata upu po se vaenga o i ele tangata ma le mea tupu tangata. E whaapena o na whaingo fia i ona e ngā lua i le mea tau o le whaasaolotonga. Whaasaolotonga o le tangata mai i le mafaufau o le nganga atoa ma le whaapolonga ina o le tino. O le tino o le mafaufau ma le nganga. Amen. I ngā ia whaapena na tu saoloto mai tangata le winga leo le whaasaolotonga.
ai o le whaasalotonga e o dipendungo le mele o le wha tala noanga e wha penana ta oto lunga I le wha vai le leile e mua na tātou whawinga le wha vai le leile e wha tala noa le whawhitau leia le osu e whawhikau o le winga le whamtalanga e ta tau o na tātou kanso le leita ngatalea I le awhionga le atua I le awhionga le atua I la ia aua le ia aua ne I tu fesili aua ne I whai tangata aua ne tua ine tangata ia le ngā ruenga le atua o lo whapenana ngā lue ona o le mawhai ona tiro totoa le mea tatau una whai mua lea la tātu pena tau whaatata le lava yaso tuana langa e tele tangatanga le mea mga whali tango umataruto eo aisa e le o nofo le upo le atua tatau a o le vaenga le alinga mo mia tātou pena tale noa ia le tusila e fesom ta po nofo pe sufai o supan o le wha matala mea ngale apostolo o vaenga te tele a ia o langa keusiano o le tangata te tau ona o iai ma nofo te tomi a te ia ma ia whaperana whaata ua mea e mawhaie o ena e mana malama mawhaie una o uloa ngā ruenga ia ngai oi mai tongo whale ma ainga ma ota malawa te tongo o fio anga ma so se mea lo o te tupu le si o manga o tatu iai e mawhaie I tātou e mawhaie tātou e ngā whi mai tala ngā runga tapu mo whepe walu o le a fio ane le mana awane tu oio sa nema se ia fio ane le mana o le mafuanga fo le alena mo o mia tātou le mana lea lea le o le malosi le o le fita a o le mana le o le atua na te amwe whamero tala marikola atou ia e muli mai fo ia whailonga ia nātou o e whatuatua e tu tule nātou te muli lona suafa Amen. e muli mai la mea na te tonu ia te tātou oai e leo ta ua mai o le au whainga luenga o tari tonu mu whatuatua o le mea mua le te tauna tātou manu tātou ne lau whainga luenga tātou leo o whapena nanga wa ama wa ia te oe ne mara mlama le ngā luenga lea o oe maa o le tangata ua wala awina le atua le ngā luenga nei e te tauna matua I tōtori ua ia te oe le loto na le mea lofu ma le tape nanga leo tātou o lau tape nanga e leo se mea whai nei na umarala ia se longa o mai ni se longa wana au mesisi se mo mianga fuka I tape lei o taimi uma e au na tatu tape na pena te marua mai le fesonga suona o ia fesonga e ono le pasufa te manda se koe wheka ukasi alfa I punga e sufa e osu e se I tau toe wa vali pea ma toe wha vala atu le mene ia awane ia te tātou le langona whale le whaatala le peo le whatuanga le apostolo polo na ave tonu le kalesia te salonia ia awane I whaatala le o I me le whatuanga le apostolo polo na ave lona tarifa le nganga Timoteo mta pe wha ngai ngai whai pe fitu whai mai Timoteo awa te whaatala le mea lofa na tu ina atu I atu oe o le whaae e o lima mai whapenana e fola le pole atu O le nei I nā tutu mauia o tau o fusia o tau sunu atiti I wha maona ia o ofofo o tau leo whata o le ami o tau mai e whase e vai ino o tau vai le sauninga o le whawhita uli le tupu menei tu lo wale pole atu o le whawhita uli le tupu le ngai o mawhaina tau fi mauta tau le awhionga pio na whamaitala le posoro le nei I nā tutu mauia o tau wale mele ye o le whawhita uli e uma nei ia ngā wale whaisi mea se ronfo e taku mai e ama se mai hoko mai whakako e sau fotu sa ili te taku whai amen ai whai mai na pastolo langa whawhautuanga I le au whainga luenga o le nei I nā tu mauia le upu leo le atua te tongi ati oe o lau tape nanga o lau sa ilinga o lo wola whaaleanganga ia manuia ia whapenana matua wau pepea tātou o lo wola mo lo wola ia whapenana matua o kei lungo le atua aso uma mataimi uma e ka kaunga le leile lua maftanga o le winga nga le tala noa le apostolo I nā tu mauia tātou I lea Amen Pi ia le tua tātou iai le amatanga o le tātou porkalame pe ona tau whamatala atu le tamā le vaenga o iai le tātou so ino le tātou porkalame ne nea fiafi o le mana o le atua ai tasile nei vaenga au tū
o le ngā luenga whaasau le tonga. Pe o le tasi le nei vaenga tā ua. Pe pe whea la o na whatino. Amene. A o ai fo i e whaia. A o le a fo i le tu ai ngā luenga ma le ngai uinga. A o ai fo i tangata e te tauna la tau whaia. Pe o na tau whaata atu i le tusia a mareko. E le o patino le nei ngā luenga na o le au whai ngā luenga. O e o mautofi, whai au, o ao, to e ina, ti a kono. E manino ale upo le tua, e fo ai atu, i e whātua tua, lona winga. So se tangata whātua tua, e mawhai ana i a whaia le ngā luenga le nei whāsau tonga. Whai meila utala, counseling those who respond for deliverance. O le whaatala noa ina o tangata, po o e, ua iailo lātou langona i le tūlanga le o le whaasau le tonga. O lona winga, ele o se mea e whaavave, e whaatope o na whai. Ele e whaakopela ua na whai. Ai ia matua o i le onga, le e manato isi tangata, e o fo i ave o lātou ngase. E o fo i ave o lātou mai nisi o lau whai ngā luenga. Ai e umana whai le ngā luenga al whai whiau. Ai tati toi whaalonga, wa koe ave fo i fo ma whai mai, e le i malolo. E le o le i malolo, amene. O le ai o se whātua, ma le melo na lua, e ala inga le tupu le wāvenga ma le malolonga. E le i pae i le root, e le i aise whaatala monoanga whal. E le i kanto le inga le lei. Ma e le i o i le root o le ano o le whawhitauli. Le angai te tau ona pai. O le whamalolonga. O le na o le tatalo e whai a whai loa. O atua whae e lima. O le e ese mai lai li whasau le tonga. O le ngaluenga whasau le tonga. O deliverance. It need to be counseled le lei tangata. E mana o mia le whaatala no le leo tangata. Ina ia i loa le ki, po i loa le ano, po o le autu. O le mafua anga, o le mai, o le mafua anga, na leina tupu. Awai, e tato te mafau, i se mai te le, po o se me tupu, o se mai o tā fiofi mai ngā ruenga le li lalang. Never know, e tele, ai awane ngālu, o tātou mafau, emotionally, lero whaitau atu e whaipalang, the need for deliverance is manifested by an inability to be free from mental, emotionally, physical, or spiritual bondage associated with demonic activity or works of the flesh. Our warfare is with the forces of evil. Amen. Leila yele e fiso ono. E posul malelua. O penga al tato nei taua. Amen. Our weapon, lea tato au penga la lea, is the word of God. This is the number one. The battle involves prayer. E fiso ono. Kai posul malefai o sulvalu lena autu wai. O le autu e tato wa. Por kalame le nea fiafi. With the authority and the power given by Jesus. In the Marekos full maleono fai pos full fit. Malngal wenga mata po mo fai po eval. Awa tu o Jerusalem. Se ya fio mai le mana. Amen. O le fa mo moenga anto. Yes. O le aute lenga le na ngal wenga. Awa tu o Jerusalem. Amen. Amen. O le wa tau mawa mai, ma wala mai le tātou mta pule alo tau whai whaamalamla mai le nei a fiafi. Ai le ngata lea, o se vaenga sili leo na tāua, i le soifua au ona mo le tātou, tā e te tau ona o iai le tātou o onanga. E le sua le tangata mo na whawhi tau. O le mele ia watu le fiafi le nei, o le tāua, o le whaatatanonga, o le upo le atua ia nofo te tonu. Counsel respond to deliverance. O lo tala noa le tangata i le upu lea. Ina ia o le upu pena o whai atu. O tele mero e, o tele tangata na sau mana oi. Paua me mana oi, o le whai o te talo. Even whai mai o le tangata leti nga inga whanma. Nga le watu a whai o te talo.
Ese la le e ye tanga te temi le. O longa lota pa me mana mia o le tatalo. O le tatalo le mea longa luanga. O le memo mua e tatau na fai le melo le fasa o tonga. O le momori e tatou o le upo le atua e tutonu o le loto. O le upo le na te whaangai o inga antoa mai a le whaia ina ma le to ilalo ma le loto wa le mau ese ma le whatu atua. O le upo le na te toe fausia leisi a manoa. E whapena na pio la le whatu atua o longa loto lea. E futa o lo tatou le tatalo. O lo tatou te talo ina ia. Mea le mana o le langi ia ngā o ia le upu. Aua ni whaalongo tangata i upu langa o le upu lea o lo ta oto te tonu le fina ngalo ato le atua e loa le tangata le mea taunga whai. Amen. Lua o le upu fuele na te taua le tangata le eiso whatu atua. O lo le whatu atua atu le atua e a fuhai ona whea mea iso o lo ngase masi iange o alwangi o mai whapea mai. O uma tatalo le ai ave ese le upu ngā i o tatou loto. I lea tua malona fina ngalu. E kasia o le tatalo e whai le whatu atua. Whai mai e wha longo le. E sola i le ma. E hangi e sen ki apolo. Malu ese ai, malu lulu ai whawhita uli nei. I le tatalo whai male tala i a popo la tau i a lima sufa. O lo whapena whai mai o le tatalo whai le whatu atua. Fa'ala ina le mai. O le ala le whamatanga. O fesa o le tala o le malolo. Mafuanga. O le mafuanga tonu a ringa le malolo. Le eso whatua tuanga i le atua ma le longa lua. E le o nofo le afionga le atu. E le o nofo le upu lea. I to tonu o lo loto. Se inga yoi le upu na te vange mai. To tonu o lo loto li mele e ufi to tonu i. Se i tala mai, ai se i whaau whale le wha malolonga le ali. To tonu i atoi. La langa lenga mo umia tātou le mea ka o le council. E mo umia tātou le council le o tangata e sau. Pola ale tinga inga, pola ale ko inga mele o iai, awangi o ka kupopole la iai le atua nga ke kauwhia le ola tangata. Paua le mea tātou o le fatu ato le atua ia ola na upu le tangata le sau. Ia la ngona e tangata le upu le tala noa i tātou. I to tonu o tangata la, ai ngai o iai le mana lea tātou te tala noa ia le atua, na te tala ina fusia, na te tala ina noa tanga, na te tuu sao loto mai le tangata, mai le whapolonga ina le mafofau o le tino atoa ma le nganga. Tanga nema whai e se meana, ia whai e le meana, na o le mana o le atua e ala na upu. E muri mai la le tengu o te talo, a lewa whapenana matua so lofa wa luluina whapenana matua luluina le upu le loto lea wa lisua vaya tong ina u whapenana te tala le loto tangata e whaalongo i upu le whai ane le talo wa le lopo whela langi wa kifa ia ile kensa wa kifa ia ile ngango le oti wa kifa ia ile ngango le mai le furu ma le fiwa kuinga bepenga ona lea leanga lewa lulu e tātou le pule. Leanga le whai tala a tu se whawhata otolo tala noa ile upo lulu seito. E tā ua tele a te tātou le tāwhi mau le upo le atua e o tātou loto. Leanga le aia sisi mea na te whaia le ngai o inga a tolea. Me ola upo whameile e tala tusipaia e manuia fo ili mea o te awina ila upo. E le fo i fua mela upu. Ai manu ia fo i mea. Lo, i ngaka kilo iei. O le fatu ma le fina ngalo o lo tātou ta mai o le langi. Ia la ngone tangata uma. Tangata iei mana onga, tangata iei mafitianga, tangata iei le mai. Ta tauna ia la ngona le upu lea. Ile alau whaatanga mai o se minute. Amen. O ka kofua la lau whainga wenga mene. Ia to toa tātou le melo le tana noa. Le lei lau whaalonga na mpai, se upu e mai na mpai, tātou te tuu le loto tangata le. O le upu anga nga te whaalusua vaia tō le marriage tō. O le upu whaile anga te au mai anga ki koe shift mai runga le loto, e te tala mai e le whaasa o tonga mai whaamalo longa te tongi ate. Muri le whaile te talo, alo o umanga e whaasa o umana e tala noa e upu. O le leila o le tātou whaasoa, o le tatalanga mene, langa o tangata, ese uma mea mai matangata. Ese uma ia mea mai matangata.
Ko me tupu me ro afia ai o so sto nga me mo se nga luenga le firi. E ora ki apolo ta watu sa mo le fefini. E ta watu lava le fefini. E matua e whaalolongo nga leanga le upo le atua pe atala noa ai. E whaalolongo la tu te malama le tenge tala noa ni tangata. E lofo e nga leanga o le sile mesa. E loa le leanga nga leanga tangata. E malama le mela e whai langa luenga le e whai. Na te lore le lau mea lai whai lungo le tangata. E lofo ki apolo le kaiminga e tango le upo le atua ma e sau e whaperana whatau nu. Na te whaitau lia tātu tangata. E whanga lenga le kau ke le whakalele le whautuanga le la apostolo polo na avelonga tani whale nganga ya Timotheo mtapunga whamu mo Timotheo mtapu e wha. Timotheo awali te whaatala le. Awali te whaatamala. I le mea rofa le ngaba tolo tala noa le upo le atua ma lo folo folo. O le fionga le atua. Ina ia e loa e tangata uma. I le larolangi atua le tatu iai. Amen. I le larolangi atua le tatu te ie. Ma tatu matamata e mea tutupu mai. Ma e o whapenana li. Tangata na whaalongo lupo le atua alongo whaalonga. Pea wha mea talanga whata otonga e. Pea o se whaalongo le na whaalongo e whaatusa o le whatu na pa ule papa. Mama mai. Le o ora le upu. O resi o le whatu whapenana pa ule awala. O mai manu mai. Fele le e mangu ma ese le upu sa luluina. A o le upu o whapenana pa ule ele le. E fiu ko inga mai. E fiu ko inga whawhikau. E fiu ko i tā hua la lea leia mo mea tātou. Ia tātou whaano fōa le leo le fionga le atua titono le loto tangata. O le winganga le pukalanga nepo. O le whaatanoanga le lei e whapena ona. O le whaasalutonga ma te talo whaasalutonga I tangata. Ina ia maua tangata le malolonga le e lātou te mōmia. Langa o tangata. E sau tangata mo lātou mana. Paua mele mana oe. Fia malolo. Au se upura lātou. Amen. O lātou o sa lātou whaalongo le mele. E le ai kwa ima maua. Kwa ima mau ke le ale mele anga ima e. Ai e tala noa. E o mai malātou mana onga le mga e whaikakaru. A e whaasanga atu whaanofo le lei, ma whaatanga I ele se 5 minute se I tala noa I le upo le atua. A o e tala nofo I matua, e a mai ala wale le upo atu e nganga pa, I mai whape atu nganga pa, I tuku mai le uloto se mete mana o te tala noa tangatani. Amen. O te le whai atu te tala noa I no whawhitau, au le upo le atua ke soki ai whawhitau. E soki, e whape nana soki e whawhitau le natangati, e whasoasoani ai. Ma mawai tangata se makusanga I whawhitau ile na o le tangata I le mene tatu tano I pone o le whasa o le tonga e o whaatasi ma le counseling. O le counseling o tangata ia o le talo o whasa o le tonga. Whai o le te talo. A ki kero nge le whenga Yesu o ngā luenga o langa ministry I le tonu mai whatau sanga na te tala e ame e Yesu le upo e whamatala le loto tangata le mele o iai. O le tangata o le fine puna toto sau le whemei o ngā le tusalukanga I mta pasuta whemei o le whinga amu whapolonga tala noa whaamalamlama whaatonu. Amen. O le mele tau whaariani mai o le tau whaape nana vali mai se ata manino ma se ata le lei ina ia mawhai e tātou na tātou sau nia matapena le lei tātou I le upo le atua e mo mori anga tangata e whawheroa ele mana onga le whairo le matitano. Whai atu talo. Tātou te tutua tuua I momolele I le taiminga ina ia whasauloto matangata. Mai le mawhauwhau. Le ane whalonga le risi lantau lau atu le nevia. Le umaka ko susoko atu I tau kikala ngoa I meno whetu. O le singa vaanga tā ua tele I le pokalame nge alenga mafua. Le sile vaanga tele o lo matua te lena whainga tangata lau tele. Mai ngaluenga le whiri. Ono meno whetu umawha malaya. Ya lana kako umaka ko se e I to tongu na wala ngaluenga le tatu te whaasoa I pone I le mana o le atua le tatu te tala noa. Praise the Lord. O le manai o le vaenga le wo I le tala noanga le fiafile nei. Le anga o le autu le o le ngaluenga whasa o le tonga. Our weapon. Whamele tala atus paia o la tato wa upenga o le upu o le atua. A fia I le nā I le melo na lua o lau tatalo. Involves prayer. Amen. I sau le lau lunga lo I le melo na tolu with the authority and power given by Jesus. Lono winga o mga enga nei e tolu.
e te tau ona o whatasi. Amene. E te tau ona ngā lulu e whatasi le te me whai ngā lulu e whatau le tonga. On top of that, o le upu o le atua, na te whaamalulu ina le loto lea. Leanga o le uasau o mawhatia, e tasia le manao ma le autu o le saulia, o le fia malolo, o le fia maua se mea mapu iai. Amene. Ta itala le whaatali atu. E tu sai ma le upu o le atua whamai, our only weapon, o la tātou wa upenga number 1, o le upu o le atua. O le laia ngā e maile tangata, ai tātou whaasanga atu iai, e whai iai i le upu o le atua, e whaasoa iai, e matua i kanso whale lei. O le taimi e te ngā io iai, whaatasi ma lau tatalo, whaatasi ma le mana, lewa ia te oe, e laua lunga po le au te lenga o le mea lea, o lau whātotua. Amen. Leanga o le saure tangata, o le loto ua makua pa ua i lalo. E whaila e tātou le ngai o inga, ina ia lifi e le loto o le tangata lea. Amen. E le mawhai lava, e se vaina au o le lalo langi le nei. Amen. E le mawhai, e se fuala au po le ale vai o le o langa le nei. E le mawhai a, ona ia ki ua ina le. Ne fo ia le loto le ua mawhatia. E paua lea o le vai fofo. Amene. O le vai fofo o le upu o le atua. Amene. O lona winga. E tā pena i ai tātou. E tā pena i o e tā pena. Ina ia momoli le upu lea le atua. Na te wha malulu ina. Wha maila fionga le atua. O le pelu e wha tau ma ai o nei tū. Amene. E ma te vai ina le upu moni. I le nā taimi. A o e la unga, a o e whaasoa, a o e tautala, wa ia te oe le authority lea i lauta le tonunga, pero tala atu sia mareko. O te tui na atu, le pule ma le mana, i e whaatua tua. Amen. E leo whai mai, i e whai whe au, i e au au, le ai. O le manino i o leo pole tua, i e whaatua tua. Amen. Lona winga, e le o patino so se tangata. I se tangata e tasi. So se tangata ua iai le whātua lea. Amen. O tangata na e mwhaiena ngā luenga lea. Whātasi ma le mana o le atua. Amen. E ngā lulu e whātasi. And that power of God set that people free. Amen. Amen. Praise God. O le vaenga piko siri o na onga le ngā luenga le atua. O le upu fo'i o le atua whemai o ia lea na te matua luuina whaavai o loto tangata. O le upu fo'i lea matua i luuina le malo lea le malo le pōliuri. Pe a whaina e tātou te matua tiro totoa i lau tāpenanga mo le tātou samninga i le vaenga e au ona lo loto tele i aile tātou o e whape, na vange mai runga le whatu, ma le whina ngaru le atua i le mea, ina ia o la le mea le tangata telo, le whanononga le atua pe awhai, e whaalongo mai. A sisila mai i ona fufonga i a tātou, pe awhai kaku mai ngaro mai awhai ki talo, a lai mawhatia le loto. O le mawhatianga le tutonu, o le upu e te tala no iai, matua is liu sua vai e ngā. O se loto le whamangalo, o se loto ti ngā, o ni mea tupu te tono si o manga, o ni whetu umani whamalaia. Ai whai maile tala tuspa ia, e matua liu sua vai ale loto tangata pe ai wha longo i le upo le atua o lo whapea nana tala no. A kako kala mua foi lai te tono i le loto tangata. E ese lau tala noa teime te la ungai. Ese lau tala noa teime te whaasoa lau tele. E ese lau tala noa one by one. E te matua e sikle atua o langa le teimi nga i lona whina ngalo. Ia e ta tala atu le tangata longa loto. O le loto le atua e lofa tangata. Ai ite le anga le anga ma le mele tupu. O le amanola le tantu te whao ngā te tau. E awa na matua tatu to toa le i le valea. Ina ia matua sau a toi lunga
ma whapenana sua mai runga le loto tangata e ala le upo le atua le la tatu talano. O le winga ngā o le mele talano le pōnei o le counseling o tangata i le awhionga le atua. O le whaatala talano ina o le upo le atua titonu longa loto. Ina ia whaingo fie o na e whai atua le titalo. E muri ia nei mea uma au le upo le atua e o le titalo. O le se mea. O makua masusu wa wa whapena ana loi mata wa tafe whawai le maisa. Se wa me ese le upo le atua le loto sa mai. Te loe tua e mai alu. E o ale nganga leanga. E o se fetuu ko inga feku ese o lele ko ki kala ngoa le pone. E ova male kuse ova ma se lau mono tupu fa inga fetuu le tono tusi pa ia. Ro o vai mai ele i te tono le whionga pa ia. Ko inga fetuu ese. Le singa isue au na malama i tangata. Po le hale whaina whai e. Le nga tatu tala, e o e tatu tala nonga pone. A le mea mua le tau wha manama. Ina ia whapenana maua si tātou manama anga. E lea o ia leo puatanga whainga. O lai ngā le tau whafa le atua. O lo whapenana te tala. A o le whesoasoani o le pokalame. Tu o lalo o le pokalame le pōre nei. Ina ia whapenana soasoani le tātou ngaluenga whautele. Watu se ma pito la awo mai e nai tu whapenana tātou ngaluenga tas ia maua le tō manga o tangata le sufa. Ma ia tātou watu te apolo e leiso na mangoa te tonu o whale nei. E leiso na manoa te tonu o tātou. Se o manga nei. Ono o le matau ti o le alofa tu no le atua le tātou te. Amen. O mea whaatupo tangata. O mea whaia tangata lunga ia te tātou. E whapena o na awhia i les tangata. A o le maa nei ama le lei o le vaenga lea tātou te whaasoa e. Ia e mai le lei. Whaanofo le lei morua tala noa. O lou tala noa. E maua ai se malama. E maua se malama maanga tangata. E wale te tano wha mei tala a juspa e mumule tu whai whainonga e whaatua tu e whaiola tau limu. E lei loa le tangata la e mawhatia po le ma lana winga le mea whai. I le suafa e suke kuria la nganga leanga. Whawhenga i loa kangaka la e mawhatia. A o lou wha malama ina iai. Ia le pōle neo te whiata watu i hatoe. O le ngā ruenga leanga le la whai. A e whaalongo whale te talo. I whapenana a mene e no roto. Wa whengo fi. E whaamalama mo. Nā whametala tu spaya. A le ai se poto e whanol. A le ai se malama ia. E le ai se. E le mawhai o na maua se malama maangata. Pe a le iai. Le whaamalama ina. O le whina ngano le tu. Amen. Praise the Lord. Le sile vaenga tāu o e tau. Ona sila fia fwoi. Ma tātou malama ia. O le momoli ina o le whiau. I le loto o le tangata. Ma wha i loa i ai. E le o tātou e whaia. E le o le tātou mālosi. E le o so tātou i loa. Amene. Ai wha i loa i ai le li o Yesu. O ia e ana le ngā luenga. O ia fwoi na te whaia le ngā luenga. Le anga o le tala le tuspa ia. E wha lo longo mea umai le suafa lea. Amen. O le upula. It's all about Jesus. E aunga mea oma, le awhionga le atua. O Yesu. O le ki a toa foi lea, e a matai o na open up le loto le tangata. Ina ua whaalongo. A whaifa mei whaalongo le anganga le anga. I le suafa Yesu. Ai se ala tato. Amen. Amen. Le anga leo sau le tangata ma le loto mawhitia. Ua sau ma le mana onga. E tasi moe no na mana onga. O kua fia malolo, o fia sauloto. Once we mention the name of Jesus, e o a i le tangata le totonu. Amene. E whaalongo i le swafa lea. Amene. Leanga o ia o le tangata, o ia o le alii o le wha malolonga. Lona winga, it's all about Jesus. O ia o le upu le nofo ia te oi. I le au ato ma le pō. Amen. E te tau o na whaasusuru atu. I le tangata le ina ia ola. Le ola le tangata le sau. E fia maua le upu. E fia maua le ola. E fia maua le whaasau le tonga. In order for this person to be free, we give them Jesus. The name above all names. That every knee shall bow
E ifo i etu li vai uma. Amene. Yeah. Tau e lau whaiva o ai le suafo i Yesu Kirisi. Amen. O le sile mana ta ole wa fair ta sa nga tina. Ole whainga le ngaluenga ne. E leo ta tau le whaia. Mo le wha moenga ato le ngaluenga. O le atua ilo na mana lea. Ina ia tātou whai loa pe tangata. Ma tātou wha pe atu. E o le whina ngalo. Tātou wha atali pe whina ngalo le atua. O le ale mele lu whina ngalo. E leo se malosi o le tangata po le au ona po ai le tangata la whatino. A o le whina ngalo le atua. O depend i a te ia o le mea laimana o ai. Ma le mea e whai e te tau ona whai i le taimi le asa o le tangata. Ai taimi tātou te manatu. Laue o ka kou laue e le pule e whape nā ona. E mea. Waka ko whai a mea waka ko le whaatari i se mea mai lona whina ngalo. A whai o le tena mona e ui o le taimi reo mai le atu e whai. Umana tala noa a le whatate whaatari e isi se mea mana o le atu e whai. Mea ngā tā ua e te tau ona tātou te tiro ai. O le winga leo le whaatino ino le mea ta o le whaatale tala noa ina. O te tomo le whaatale tala noa ina lea e whapenana e lau ai o ia o ai i e su lea i lona mana e wheta lai mai a te oi. A o e ngā lue e whai oe mafofonga o le nganga o le ali e tala noa mai o ia i a te oe o oe le te tala noa iai. Ina ia igua mea uma o ia lai whaatino iai le au nanga mare ngā luenga. O ia le te whaamoe mo iai. Lalanga e manuia le ale mea e le mwhainga koe whaalongo e te le tue whaalongo fo se tarwa pe. Aru le aso e lese. Onga lea. Onga le mea le whai i le langona tūlanga piono whai atu le mene o le ngā luenga lo tātou ngā lua e mara whaatino ina le nenga luenga. O waenga piko siri alo o tātou tala noa i le pōne. I le mafau ma le lota ma le nganga tangata e awhia tele to i ngā mene. E awhia tele, nenga whai mai tale e sufo mai mo tangata mai. A o le nganga, o lo whapenana ngā lua i le upo le atua. Nga ti tala ina fusi. Luka e whasu mai walwhi mai o runga le nganga o le lei whau e whapenana fola tala le lei. Whapenana tu sa roto e wano noa tia. Tala laia fusi na whaia noa tanga. O le tala no le tufa le nganga. O le upula o le atua tala ai mene, e le tala la i se manosi. E le tala la i so uloa ma so malama, e ta tala i le upu ma le whaunga ma le mana o lo na atua. Lo tātou tala noa peo no whaimai, le ngā luenga tapu mo whai peo, tātou whaatari le mana. Amen. A o ngā lue la, a o whapenana e ngā lue, wha malama maina ma le wha tala noa ina, e mato e te le se awanoa, e te whapenana na e maua mai i lona ngā luenga mai e fōu ia te oe. E le masani ani. O le winga ngā lo whaatanga e ngā lue mai o ia i awala e te li malamala mai, o te le malamala mai. O na whaatino le ngā lue. Ina ia whapenana malamala mai tangata mo o le te tāno le whaamalolonga. Ia pēla le mele la tatu tala noe mea tau whetu o mea ko wheku. Ia e numero tase e asa mo le meni. O e numero tase sa mo mea tau fituk no whamalaia. Le whalai whengo fia ke Apollo o na afia wai. Na loa lea nganga lea ma te moni ma sa tani mo na malo. O le ngana lea tātou o masari. O le tala noa ma whaapea ana tau atu ma watu e marwhetu. I te tonu mta kulusu marwhetu a. Te tonu mta kulusu marwhetu. O loo tala noa mai. Amen. O loo whamatala mai. O lo whamatala mai eina ia whetuu ma le tūlanga na whaile atua I mea nei awane I whaia. Amen. Awane I whaia. 12 curses pronounced upon Israel for the following sins, if committed. Yeah. E lua tua inga, e se fulu lua whetuu ma whaamala ia. Na ngā fola I lunga I Israel, pea whaira ko ke whaia anga sala lea. Tu singa te nomen mi tau pelo fulfitu. Yeah. Amen. Yeah. Ama kamare whai pesuma lima. Ia maa laia lama tangata na te whaia se te pua o tā. Yeah. Po se te pua o mea. O le mea ino sia I ova. Wa whaia I lima o te funga. Ma tuu ai se mea lilo. Na tani mai eile o le no umalama. E whapea mai. Amen.
Fasolo Ia malaia le na te whaaleaunga ina lo na te maa polo na tina. O na tani mai ei leo le no umalava. Amen. Ka ofi mai ngā. Lau walunga le mele we le teimi nei. O kwai lau walunga le mele nei. Whaaleaunga o le tamama le tina. E whalonglongo sa mo le pole nei. Pea no whai atu le tāua le mea ringa mafua o na mo mia tātou le mea leo le whaatala talo no eina whaasa o loto roa. Whai loma te talo whaasa o tonga. O no whetuku ma whaamalaia nei, o loo tala noa ai, e ao na tātou tiro to to apo whea kongu le mea na amatama ei, a wā sauru tanga titi po tangata mara whetu, a sau whai lo marka kalo, ke le ero lor kanga po le ale mele e whai. A le maa nei o le mele tātou e whaaso e, whaamala malama momua, o na aru lolo e tala. Whalongona ko inga mela ngi whape, e maa laia lao, ia tangata pia whalea ngā mātua, e whaasolo solo se wha waupero whaita. Ia malaia le na te siire tua oi o le lati tua oi. Ia. O na tani mai ei leo le no umalava. Amene. Ia malaia le na te whaaseina le tau aso i le ala. Ia. O na tani mai ei leo le no umalava. Amene. Ia. Ia malaia le na te whaapio ina le whaamasinonga i tangata ese. Oka. Ma le ua o matua. Ia se kako kakango momo ia vaenga wo ia. Se kako whaasosoa ku ia vaenga wo mai leo whaamalau mai. Tali tonu le loto mo le nganga le fiafina nei. Ele le mele lo tupu temi e iwa le fi au na ave le atua ya isama eru. A le wo tupu le temi nei le wo o me temi nei tonu sa mo ma lo longi ato. Ele to yaira se arufanga ma se ufi o me nei. Danga o le tala no le upu le mi tonu. O le fo e fa pena na te tala fa lingo fina ngalo le atua. Ta watu ya te oe le pone e fa longo mo ma tau nei tala noa. Ele aia se alofanga le mene pe a tātou whatinoa. Ai ki kiro le kemingei, o le mea umai ele tala no le upole atua, le ua whapena na o soifu ma olo ailu tātou atunu. Ai sea, le ua so sofa le tau wha, ua sopo valele, ua sopo le manuale, ua le aia se le vatapuia le mea saia, sa matua i mau le tau vai ma le leio wha, ale ala mero e kemingei. Faso solo mele le lisi le sawangi le aise me tasi o le tangata le ava i matua o le tangata fa pena o na faia le lisi me sawangi o le situa oi ia o fienga ka o fioki o situa o fienga na to tupu wai fa fita oli fa pena le fio suela la mai me la alu ai ma le faso solo ai o mo situa ele o se tangata e ona le upole atua la feta lai. A o le maangai ala le mele wo iai. E ta ua ila ta tau le mele o le tala noa. O le tala noa hina o le mele. E ao na tatu tala noa. O le atua alofa. I le taimi o le whaingan tuai. Ai o mai ino o maliu ke wisofai mai ua whaalea ngā ai meo. O lona alofa tu noa wa lungo le ari. O le ale mea tupu a mea na whai o tatu tua a. O a fo i mea na tutupu na taimi tatu tua o lo tatou taimi langa leo o ile mene e o mai ate tatou kako o mai o le atua sei fa pena na fa tangi atu o lo tatou fa tangi atu le atu e ala na fa mai e le fo e fuala na upu fa mai e suia le se fano ya teia al mateo na suma tese me o to umatinga ina mafti a ven fa mai o to mai ate e fa matala mai o mea uma o mawhai laise ne tasi. E ale na upu e au na tātou tala noa. Lana fole waka whai e whaata alonga vai a te apolo le menei. Langa ngā whaalongo ki apolo le matanga e wholanga. Mea whatu i se taimi ualu. E whai kaua ki apolo mai ara kinga se kau whaalinga i mara malama tuspai. O le si lewa e ngā la mai lo whapena na o tangata sa moa ile ele. Ma le aia se whaamanga longa o na o mea tupu. Mea na whai, le kilo iai o tangata, le tutupu pena whai atu. Uisi ka haka ki ke whaai akununga le Facebook, e o whaapalea ngai tangata o whapena o na mamai. Le ngai whaalongo le isi le matanga o le tatou ngaruenga, le tatou pokalame, le ngai whaalongo tangata mawafau, le ngai mawafau, a whainga le loto, mai o le tino, o tangata ia le tala noa e pokalame. Ai tiro lewo tala noa tatou le whetu. Fai mai o tangata tau whaawale na te whaase seina. Fai mai whaase seina. O le mea, o le sile mea sa moa ia e, o le wha pio ino whaamasinonga. O le wha pio ino whaamasinonga. Oka.
O uma ko nga pi o uma ko nga ko fa sa o le ko sa o se fa msi no wa pi o me uma. O nisi nei a inga o moi ma le loi mata malingi ma fa no o no meto tino sa fa pe na ona wa vai tu a wo mo vai a wo fa pe na ma muru fa fo se ia tu o no le o le pi o me o fai amen o no le sa o me o fai amen tupu tele fa msi no ma temi nei tono se tato o tono sa mo talwana ia lofa le atua fa pe na ona fa mala malama pe le loto tangata ina ia faia le mi tonu langa le te fa longo le pole atua o le fa pio e le fa pe na suia e le suia la vale mena o me le so o le tu pula fa mai e ma la le na te fa pio ina le fa masino fa la si mena ina wa ma le o tata le no en vai nga le no le toi pia ma tuaile ile tautalanga le tama ona i tāua. E ese le tāua, ona e lo winga o lau tāla i te lo ngā luenga i whaina i tangata. Me foi e whioa i whainga nei ngā luenga. Whasau le tonga. O le tāua le ngā e mea tau o le counseling. O le whātale tala noanga. A whai ele me whai e te loa o ngau, ele me whai ona ave ese le i se mea na o lua. E mawhai e una whaatala noa le whawhita uli lea. La ngai e le tangata e sau e maa. Amene. E le mawhai ona i e whaale o pe a le to te le tangata. Ai o le tāua, o le o tātou whaalongo i le lisi, le kai mo le lisi o fitu whaalai. A le amatanga al mata upula tō nome. Whamerita la, o whai atu mo se mato ino i Israel le nu o whape atu. I au tau tausi. I polo inga umalama o te whai atua i ate utou i le aso nei. Amene. Lono mingo le polo inga lena ave i le tua ia Israel. A o tau whai ale melea. O le mele o a tau si tai mwhalongo. O manuia ia le ao i ate utou. Ai a leo si tai. O maalaia ia. Manino ia le upo le tua. O le winga lalo whamitalanga. Le anga o le au tua le tatou por kalamel pole nei mentally, spiritually, emotionally. Lenga luenga nei whasau le tonga e a awhia o male tangata. Ma whau tino male anganga. Amene. A o le anganga, o le jacket i aile atua i le anganga lea, ina ia manu malo ina ma whasau loto lea, e whasau loto whapewhia i le upo le atua. Paua lea. O le upo le tua e whaasao roto ina le tangata atua lea. Amen. La ngai whaalongo pe au le whai atu. E whaalolongo mea uma i le suafa lea. Amen. Lea lawa ngai mele lisi. E makau kia. Whamai e mālai o tangata e whaise te pua ua tā. O se mea ua ave i ailo taritonunga. Ma lau whaatua tuanga ua e idolizinga le tangata lea. Po lo wa fafine po lo wa tali wa le no me ia wangi o le sau no e ka vale wa pele e o ta vale o fa pele o ska ko pele ku ka vale ngai lo tangata o le sika ka wa ma ku numero tasia nga fia pa i me se si ka ri ka ngi me ya o nga ka ngi me po fere me e ma ku i fu le tu lo le nga na e tu wa mo e ma sau ya o ngone o ai lo lai se ata tau amen a le mele ta tala te tau fa man natu le pole nei. Ia awane i whape na suitulanga se mea i le atua le tusa ma le pokalame ma le whe aule na ave le atua e malaia le na te whaia mele e malaia le tangata e whape na ona i e whaia mele. O mea ia le tala no e mafua ina tupu mea na. O e ao na tātou tila tuto ai. Ia. O le winga o lau whamatalanga. O na le o tātou o le whetu. La ngai e tangata e o atu, e whape ai o ni mai a fwoi ai. A le lafi e i whetu lea. Amen. A whaina wha leo e le tu e le whenga inga tuai. E le alu ese le tua manga principle. E o mai i le vai taimine ne e whenga inga fwoi. O le fwoi whenga inga fwoi. Amen. Ai ona o le maliu o ke riso. O wha lava i le amosapi o le upu. Amen. O wha lava i le alofa o le tua.
ona olona alo le na ia whaia le taulanga mo tātou. E iai la le tele o tangata e o mai, e a awhia I mea nei whitu o mwhamala ia. They were under the curse. Mana ia le si vaenga lo o iai, mātua I whanau. Amene. E ale vai taimile nei, kau kia. Le ava. Le ai se ava. Le ai se ava. Au le upu le tua, ia e ava I lo ta mamalo tina. O le ale me tupu mai pe ava I mātua. E wha leva I na I o waso. Amen. E wha leva I na I o waso. Manino I la fio ngā letu. E se le maanga ia. Langa ngā tātou whiola mai o tātou atunu. Amen. O mea ia na o awina I tātou. A o ngā sasa le a ngā le whaiwhi au. O le tau loto ino tu la whono se furu. E ale taimina nei. Whai atu le matua oso mai le. Le atali. Whai atu le matua tani marika mai ki. Kani mai loa. Tani mai loa palau vale tu lou. Amen. O le aise ava. A ia tātou I loa mamala malama. Pe whaile upu o le tina po le tama. O ko meki a le malai I lunga le whanau. Le anga lola. Le a whanongo longo mai mātua. Whanongo longo mai foi whanau I le nei po le kalame. Pe le I loa e lo tamase mea tu lo. Pe le I loa e o mātua nanu. Awalava. Ne iso po ia le vālea. Amen. Amen. Ia whae teke lava. I le mālaia lea. Amen. Ia whae tete. Leanga pe lafo, pe pa ule upu alo ta mamalo tina. E oko mekia. Amen. Whai mei e oko mekia nga o le mālaia lea. Taki le fia o ia. Amen. Amen. Praise God. Amen. Ai a whai foi. Olo o a fia ai le whanau ma mātua le nei. Le vāo mātua ma whanau. Whawea nei na whai le whainga. O loo iai le taimi, o loo iai le avanoa. Leo wa tātou whanongo le upo le atua. Tāko woa I le mesina mawalana. O loo iai le alofa tu noa le atua. Whasau loko ai tātou. Amene. Kala tira mtau po ono fai po fitu mai wala fai tala la apostolo poronga I tusena. E le ulangia le atua le tātou te aona. O le mea te lulu e tu se selefo. O le mea luluina e tangata to e sele mai wha manatu o le mea ina ia I loa e tangata e le ulangia le atua le tatu te one pea ona toi wha manatu le mea nei o le mea na tupu whenga toi o le whe au na ave mo Israel le wha penana o mele so le au wha penana I wheti le upule le atua I lalangi le ai mase tātou sa mo lango tātou u wha penana umana ta oto na wha avaisa maona vatapu ia, maona sa maona whainga, o ana tapo whanua o tūlanga ese o uma na whataoto. Longo winga, e whapena na tutupu mene, le fua te whaalongo o vaenga tā ua ne, whamea mālaia le, e le apa I mātua, mālaia le tangata na te whaapio ina le whaamsinonga, o lesi lea mea piko sili o na onga le taimine I Samoa le tai, o lo tūlai mai, o le whaale tonu le mene, o mea le tao na whai, o mea le tonu na whai, o mea le o whapenana le o le lei le whaavai, a e whaalongo I le mea le tala noa ele upo le atua, o lo whapenana, o lae e ata le tangata, o nisi tangata na matu o tātou tua ae, e whapenana a lo lofa iei e nofo le la pito le whanua, e ono se mea sa ili se I mapu mai ai, a o le wato e whinau o lātou, o suri moni o le aina malato fina winga o la tau ai ona mene. Amen. O fea o iai le whaavai mautu na te whata otoi mai a tātou tua au whape ana tofu whaetesa. O le ele mena, ai awane I ngalo le whiawhile nei, awane I ngalo sa mo le ae mau I mo le atua mea umane. E mā leia la tangata si tua oi, e mā leia le na te whaapi o ina, whaamasinonga tangata. Longo winga, a ka kou whaia mea umalera, e mā ngai o le taranga I ngā le, I le mata upunga te tona, mata upunga mua, whai posuma fitu, e ngai le taranga le atua whaia mose. Mose, whai atu le nuku mato ina malantou ia,
Whaapena whai ni mea leo te mana awa, ia whai whamasinonga, awa ne Yesu sina te whaapio ina te whamasinonga. Whamelo na karamanga ia whamai, a Yesu tangata, a Yesu whamasinonga e leo le leina whai, whamai amai e tau so whai atua le whai, unga oka te manga ia menga. Lelo po isi mea ia le tupu e neile, whale tonu tātou atonu, oro maliliu, isi te ia o maliliu whafose esa. Rea maafua mai mene, langa lai intervene te tonu ma le anganga o le atua I mene esa. Langa e alua le atua ia na pokalame umuna whata oto. O tātou whanua ma mea uma o mea tō tino o mea na tua le atua I tātou tua ai mai tangata o whapenana wa tele tupu ma lātou whaia mese sei a le atupu ma rolo mea ngā. Se whai tofu. Awa tō te whainonga ina si tasi le whamasinonga. Ia. E peo na o tō whailongolongo ni tangata anu o ia whapea fo I le ali. Awa tō te whiwhewhi tangata. Awa o le whamasinonga o ilo o tō tua lea. Au le mea whainga tā ia te o tō. Ia au maile ia te au te whailongolongo ia. Ia. O le mea whainga kā ia te oko. Whamaila ia. A maile ia te ia se ia u whailongolongo pula le mea ngai whainga kā ia au. Ua nangi. Ese le simpo, ese le matangofia, ese le whaingofia o ngā mea. Alonga whalawe nawe, wa tupu tele le malamalama ma le poto ma le iloa, whapenana ma losi tupe, wa suuia atoa e a whaavai le leisa whata oto I tātou tua, ma le atua lona whinangaro whilemu, sa whaire mena, a leo e whanongolongo le pōnei, o le mea whankake lea ke o kou le mea na wako whai, a whaimai, ai se mea whanita, au mai sa u whanongolongo pōa, Wene mangai. Longo winga e atangia mai la intervene le nango le ri tono tato mi fa. La fa mai le fe au le pol nei. Awa ne fa api o ina se fa masinonga. Amen. Awa ne fa api o ina le fa mo mena. E ua me lo langi e o me mo le lo langi nei e fa pena na tangia o pokalamenga le tunga fa. Le lenga tupu. Tele mai ma fa pena na ma le wenis. O fe ma fu mai o le fai o se mele tomu ma le o le si tua o le si me amen o le si tua o amen o le tusina e so te lusful o le fai po fai o le fitu o le la vai a tili atu ai vai ngai si o malai mo lo si la fia mo lo tatou ilo ina ia tau sila fia e leo se tala e whai ane. O lo manino ai le upo le tua. O lo ito tono le fionga le tua. Le tā ua ma lo sila fia. Ina i o tātou I loa mamala malama. I whetu o mawaenga tai tasi nei. Ina i a tātou awea iai. Nā tātou no nofo tā pena ma nofo foilea I loa. Ina ia awana I o mai ia vaenga o ngaonga o le soifuanga. Ia I tātou langa I tele I o tangata Samoa. O le tunga mau I nisi o vaenga o fitu. Ioi, fitu o mawha maala ia. Tele fo inga luenga sa whai I Samoa nisi o tele o nei tangata. E fiu e suele e whapongai le a. E whamatala mai. Ao le au nganga o le tuamalana whao unga le ia te oi. E whamanatu mai le tua, e tau I eile mea le nā. O na te ilea matangi. Whawhiwhia ngai loa, e kau ke le lo se mea. We know nothing. But the power of God, le mana lea, lea iei le au tūma le urutala o tatou pokalame, ia son fotetas. O le mana leo le tua, le avatu I so se tangata whatu tua. Ka kou ke loa ai mea, ai ka kou ke le longi mea lilo. E le se kau ke iei, e le o ka kou I whai maneta kau ke loa ni mea. Ai alang ka kou I loa, intervene I lo le nganga o le tua. E whai loa, tau iai, le mea na fia se fulutau sanga nei e whaia. Amen. E kia I lau tangata e le loa, le fo I kia I oe. E o foi, o na o le atua, o le akuanga I e whaia. Amen. Whamele tala ngale, tu se Rose full of like fire with fitu. A o te whai mo e se tupua o tā, po se whatu sa lava o se mea o le langi lunga, po le whanua I lalo, po le sami lalo le whanua. A o te ifo I ai, a o foi te au auna I ai, a wa o au o I ovalo o tua, o le atua fua, o le taui atu I whanau o le ami o le tonu, a o lato mātua. E o le tupulanga I tolu ma le wha, o e ino mai I a te au.
Ai o te alofa I afe o te pulanga. O e alofa mai ia te au. Ma tausi ia upolo inga. Aua te tau fua le suafa o Iova lo atua. A wai le whasawina Iova o le tau fua. I lona suafa. Pea wato e a watu le whaitaunga lea. E wha manino ai le malai a mua le utatou tala no ai. Aua nei whai e se tupua wata. Amen. Praise the Lord. Ole o vaenga ia peno whaia tu le tau wha matala le pōne nei. Ma watu ese soasoni le pokalami le whiawhiri nei. Ina ia whaingo whia tātou ona tātou tilo ia I mea uma o aia inga o umana whata oto I le atua. E ao na tātou rasia mea nei. Amen. E ao na tātou o ia walo tātou sanga le mumara tātou ave ese ma tātou ma titonu o se o mangalo whetu umwha malai. Le voe whanongo le isi le tau whaia lau atu. E leo se pokalame whawhewhe, au se pokalame whamanatu. O mea lo tupu ma mea lo ale, ma mea ua whape na o iai. Longo winga, e whawtaia I le atua, lona toi whawhangu le malona whamanatu, e lona nganga. E ala lina upolo o whape na whawhangu mai. Ina ia I loa I tangata. Whaatua tua, o lau mata whaio e whape na talo. Sauni tangata mono na mawhitianga, o mea nei tātou te oa I ele tātou te tilo. O mea na fua mai whetu ma whamalaya. O mea na tutupu mai tonu, o mea na whaia tātou inisi o tangata po o tātou tua a inisa la tau foi whatamala sai ai. Ia na mafua ai mea nei. Ai, o mai tātou fua ma liu ke riso tātou manmaro. Lewa ia tātou le awala whaingo whiwa tu ina mai. E muri mai whaironga ia la tau e whatua tua, e tutuli e la tu te mun whai o la tau limo lungo e ma mai marolo, I le suwafa Yesu e ala na upu. Amen. Ai le whaingo whia, sawa lo I ngā maleris, e whaingo whia rin tātou tararoa, le ala inga mafua o na whailinga runga lea, tātou te sawu whai le leilalo, ma tātou whaasoa le upo le atua, e au mai ai, e abatu au mai, maua mai lunga le tali, so ni e whawhitauri, matali e whawhitauri. Ai le ma whai o na tātou mai whaato pero atu lau, whai le te taro I a aro e ngau mawia. E kope pe e rua so e whaia e whamai, lau ma liu. A whema ma whamai, o wakaku whatamala. A ole whisoasoani le pokalami, o le tāhua ngā ringa ko ngufo le whanmena. O le tātou ngufo le lalo, e whapena o na kanso le tangata. E tala no le upo le atua, o na whaino le te talo. Leo ka ko whaalongo I lisi ne. Leo ka ko whaalongo I lisi ne. O mea le tutupu temi ne, I le whapeo, I le tutupu me, e umakua ali ali luma. Sa lafi mai le na fia se futa usanga watua na. Alala mero ye, wa makua ali ali mea luma. Wa uma le lafi. Leo ko whape nana wha, sa wa e mata I mua Facebook, mea le tutupu. O I ngā e ta umai ai, o le to yese vata ia ne me uma. Ai o ali al facility o yese me o ali mai tua, lai follow mai tua le upo le tua. E ma laia le na te whaia le mena. E ma laia tangata na te whaia mena. Ale awala manino ma naia I ngā whemaitala Yesu tangata e tupu mena whemai. Whaamawa lalo lo loto I le atua sala mō ma whaamawa lalo. Pena na whaia ro e maranga wenga te talo. O le awana lana, le tau whaia momori atu, o lo tātou tala noi no loto, ia ma whaia le loto na wha maulalo. Wha o ngāe role mea lofa mani mea wa mai le atu, e whaia ngā whasa loto I tātou, pēra o na tala no. Amen. Ai ki kino I mea lau atu le pōne nei, e leo ni mea le tutupu leo wahali ali. Sa moa leo ko whapena o na whelava sai lungo le lalolan, lungo o penga ta whailangi. O nisi mea sa le mawhai, lalo mo whapena na lau mai lungo Facebook, o whapena na whalau wai mai oe ngā, le tang oe ngā e a mama, lale melo ye. O ia le bata kuia sa iai. Sa fuofoa mea I le whale maota malawa, mafio anga, alai melo ye, leo a lele mai lungo. O le ai, o whapena na matua o ia le whawai, a olona whaalabele, a le wha, o le wha nonoanga ma le wha, a ma le popo lenga ni mene, o lo muli mai tua. Amen. O lo muli mai tua mene, o lo whapena na iai, o le whaalabe lo le mena lea le popo le pokalame ma whapena na soasoani mai le atua I le pokalame ina ia mawhai o na toi fofo, e lona mana whawhitauri nei, ina ia
maua lo to manga maua se tali maua se file mu e fa pe nana tali o le si tua oi e le o se me fa pe na ona fa tala le o tatu tangata aua ne o tatu fa ta mara le ti o ato te tangata o mariliu esa lenga lu e fili te no o me ia na fa ile atu e poro misi mo fa pe na for for le o sa te aporo e fa ngare a manoa na ave le atu e fa e fa manatu tangata ia awole o to fai a sa ke aporo fa ngame ia fa tu pole fe tanga i mal fe mi sa ile e fa ta nu o e mele i lo la to fa mo o lo la to vision ia ina ia o te tangata fasi ngoi fa mo tia a poka la mena fa ile atu a o tu pole le fa ta mo ono le fa ta la le o le fa ta la le o le tangata ile me tausi o langa me tausi na ia so umor so fuanga e fa pe na o na o mau ia fa pe na o maia o ana fetalainga mana forfolanga ina ia awane iai tatou se fa malai. Amen. Ole malai lo na lua. Be ole ne famtalaina mai tatou tu sfaitai. Tu sila tu no me. For my dishonoring, cursing, or in any way showing irreverence and disobedience to parents. Ole le ava I matua. Na yono fai upoe. E se fulu maleono. Ia malai le na te fale au ngai no lon tama o lon tina. Ai fa mai na tala ale tusi na matau puro fulu tasi al tusi la tu no. Fai bos fulu man. A fai va ngata ma le fina o vale la tali se tasta ngata. Ele fa longo le upo lon tama po le upo lon tina. Pe a umona la a o ai atu iai. Ai le fa longo lava o ia ia te ila ua. Ona tango e leo lon tamama lon tina ia te ia. Ma watu ia te ia to e ino lana ai. Ile fai tuto o lana ai. Ona fai atu leo ila ue to ino lana ai. O la mātama nei wa maungata ma le fina o vale ia. E le ifa alongo lava ia ma upu. O le ai tele fo ia. Ma le inu ia ona. Ona fitongi e leo tangata umo lana ai ia te ia ma. Ia oti e ia. Ona e tu e se inai leo le leanga ia te oi. E whalongo e fo Israelo malama malato matata wa. Ai sa mo le mele le na faile atua le ungo le tangata. Ma le fai ungo le mata upule. E no fufile mo e matua sa o loto mai matua mai lo fitu ma fa male ma le fai. Amen. Tau I mele atua le mena. Amen. Ai o no le fenga tuai na ave le atua no le whalongo le sta. I le fenga fo le awe a te tatou. Lea e o mai le so, lea wei lunga le fai unga mea umala. Ina nei fata mala pera tatou matuma tatou whanau o whanau me pokala me pone. Awane e fata mala le mea na. A e loa lo se vaenga o lo soi fua I lo o langa whapenana le ustad. Loa wanoa te whamaulau. E le e te soi fua mai ola ma lo manatu whapeolai manuia. Ai wane ngale to e fai mai tala tuspe o lo whaatali tali mea umalava. I le unga o le o langa nei. E tauia e le atua le mena. E le leile tau e le leile o mai le aso ngā vai salamo. I lo le bala au wha tope mai pe wha fosei na bala au le li. E te le salamo te le I wha perana wha maularu. Le unga ai o seo. E nei wha pēa se se wha mutana. A o le awa noa. Te lo e. A o na o ai tātou e le atua se mea kakaungu whalaru. Wha atanga lo le atua tātou te hoi alu proseso le mena. O se mai e whapenganga fua whamai tana tuspa ia tu se mai te whamai a whaia le whaalongo tana o na tuu le oi te tongi whea le au whaatau ma oi se ia o wai oi se ia o wai ei oi a wai atu na oi a tamai whamele o na toi poto e leia a whaila le ai le longo winga whaakari o le whai a o le ava no le mo te le ava no o le a whaamaulalu whai tatalo a mai se whapenana kanso le lei, a o le lei le upo le atua ia e loa o na poto o wala. Ma toi mafo tonu oi, ina ia e loa na whamalo, ia ave ese so roia ese ale whea tuku ma whamalei e lungo roso i fua, a ia manuia oi. La ngā tala tuspa ia ma tapunga tosu mai whawha mai, e oa e lalo tupulanga e toru mai wha, sa oha wā. I whai punga e fitu,
Ele mtapo to fa fitu fa mai e o ala tupula nga to mai fa ina kele fa longo e o ne fa na e fa tuptele nga fa na ola ko ya gali kele mai lungo le si ko inga fa no ka ma fu mai fia ma fu mai Samuel nei po ele oni tala vani ele oni tala fatu o upu mai na fio mo pa ele atua ina ia fa penana mau se to manga file mu o tatu tangata e so ani mai ele nga ngole ri fa penana ole upu le ava ia so atu ye mal fa alo respect ele o se upu mai se mea ole upu le ile fio ngale atua ele o se upu fo inga ole anga nu amen ole afio ngale tu ole fa alo ole respect o lo fa alo fa o popo ye ma le upu ava le na feta la ye le tu ya mo se ka wa ko ya isa la amen le tu la fonu ia e ava i lo ta mama lo tina amen fa mai la ia fa i pu mta bu suiva alo na fa i potolu o tu siana Deuteronomy o le Levitico so tu e tra Levitico mai le lisinga ia taito tasi o tau maa vai lon tina malon tama mai au tau tau sisi o sapati o au o iova lo tau tina o le ava nona winga o le polo a inga e ke le filifili pe ku pe fai pe tu o le polo a inga le tua ia fai ele fai sa filfilinga longa winga e ka o mai ai i leiti o amene nga ka ko feola mai tato ngere generation ye tato ka ko feola mai sa moa e ese mai tato fa na o le ko akele nga feola ia tunu e fafo pe na ye New Zealand e maka o kia le me wo e tamit e o le tato feola mai le o langa sa ka ko ye sa moa e le nga se mea i le vale amene e makuai iai le ava le vatapuia o le whanau i mātua o le tua ngane i le tua fufine le whaaloalo lea ai ane i aso mo makua alu i luma le ami o le anga amen lono winga o se toi whawhangu o se toi taulongolongo foi e le ngata mo maua i le nei afiafi ai o afionga le atua ma au na le atua o lo la ungaina le au malpo i lea ngā luenga i lea por kalami i lunga le social media e wha manatu pia a wainge i uku malaia ne i a tātou ma kakofa o aso ia e muri ala unga le pore atua ma tala no le pore atua e momola unga le amo ma le fispa o tātou tino la foi ngā lenga mana ia ma la papena o na mawa o tātou loto ma pi ma pe o tātou e mo ia na iei o tātou whale tonu ai ngā o ia ka kou le amo amen nga ai foi ia o se mai le amo ko inga pe o le a foi la le toi sui ma li mai o ngā e ti ngā le tio fa mai tala tu se pe fe mai o le o inga le me ti ngā te fa no no a mai a uma fe mai ona e fia lo le pe a uma na o se mea o ka te la mona fo se fia ka te ala lo funga linga tala no le fionga le o le kai milangi e ko e ka ro fu spa o le king o le kama kiki le mai lo mole man mo fo le ko inga mo polo o mo le tu langa le te mi nei a le tala no le fionga le atua la wa lunga ya ta tu le aba ta si le me ringa o le tamititi se fitu mo se fa male te tau tala pe le tau tala ma tu po ta tu wa fia ka ku fa la mal pokalame le atua le se pokalame se tangata e o mai lava i le temi la fa nga le fa ngo finga nga invawa le tonu manga le nga ma la tu fati no le mele o le fa ma a fa me o le ngale le nga le ka o le the spirit of rebelling ma fu ma tonu i ina wa ana form ma tonu le me ta o le fa ma la la nga le na pokalame e mai e se i fa tala noa ma fa pena ona i loa tonu wai le mafuanga le ina ia fai le ngaluenga ma fa sa oloto ia wabena ta puni le fatitoana awane iai le ngangol te is a spirit of a rebellion amen e fa atupu tale ia ngaleanga mena
Praise the Lord. Fatu. Nga lenga vena. Ma vea ma mea le a fatupu ve vesi ai tutono ai. Amen. Ma fio anga ma sose mea ese ona le ma fai na sao le fafitauli na. Na tula ia tunga pe mo mena iai. E fa pe na ona ola pele na tangata ma le loto tete. Si o lava ina fatupu ki a poro le faso tangata. Wa ele kele le wos kele le me fai ele me ngi pe o tami o fetu o le se me titi. Ele se kama me ono tala ele se be fa tala le eta to ole matua te le o se ngayo inga tatu te no fole nei lalo matua e fa so ma tatu tala no le ina ia loa ma fa malama le loto le tangata lo afia ina ia abe ese wala ngai ele le lo le tatu ngayo inga menei tofu le tonu mal au le infai au le ma fo ia nganga le ngale fa pe na fausia mai lo tonu le loto le as a spirit of rebellion. Yeah. The spirit of ke'enga. Yeah. The spirit of rebellion. Affiliate maleanganga spirit of rejection. Ke wa makwa ke aka mai ki matua. Ai ona ole fetu mal fa mala ile wa ye lunga. Yeah. E ke le aku lai makwa onga ngalwenga jamale. Le au le ai fai ai e tulo. Wa makanga na controlling le mafau. Yeah. O la fana man tamaititi. E fai aku la fatonunga. Ai vai aku folinga po Bo uma vale marufia. o hitina. O rufia inu sa fia inu mo kwa ngala kwa uma vale rufia inu mo vai atu folinga. Ai. Wa suya tu. La le atu le mele tu me. O le ka u batu ya o sa mo le fia fine. O me tatu titilo e. O le rebelli o te me ia fia mo tono me. Era le ma fu tatu mai le la. Se ifa atela no ma tatu tala no. Ina ia fai le fofona o ia fa pena na fa tau. Amen. Au ta ua foi. La ngau le ka ke ia le vai ngale si mango le ainga. Amen. O le ta ua o le amai fa ta si le fa na. Tala noa ia o lua matua. Fa akala ngoa ia le upu le tua le ave ele tupu le tua. Fa makala ia ma fa manatu ia ma le unga e o iai. Le anga ele kai mika ko ke le o iai e malalangi nei. O tato wo i le langi e whamabau. Ai tupu a e la ko e whaifo i la tau whanau. E le ngata e le kanso ningal tangata. Ai whai na tato pito la au mātua. I le taimele nei pe a whai o kilo aku. Ia wa a makanga fuli mai le kua o lo watali ima lo wafine. O le tā ua la le tato por kalami. Whai ai o lua le counseling o lua whanau. I le taimele nei. I le mātasi ma le upo o le atua. Pa wā lea le fofo. Pa wā lea. O le a upenga tātou te fofo ina i le whawhitauli. O le a fionga le atua. Manu o maua le a manoa. Pa mai le kala tuspai ngā lulua nei manu o au. Amen. A wā a o mai le pō. O le se me whai. O nei ngalo sa moa le whiawhira nei. O le mea na u whaia. E whanau lungo kako whanau. Amen. Nga latara no hae mtapu e tōwha tusianga e soto mtapu e tōwha whipawhitu. E o atu fole nā malai e tupulanga tonu marwha e o inano. A whainga e le whaalongo loka mamalo ki ngā a o soifua mai lantou. E toi whanau mai le mea ngai lungo tātou whanau pia whanau mai. Longo minga o le sile mea titironga i rea whainga ringa manatu ale po kalame le po neo tā ua tela no nofo le alo matala no le upo le atua. O mea la ia. Langa le mawhai e te talo whai tele lo loko fure e kūruma ke me wala au mai tau whai te talo no lo e le o iai no roto o te talo e le o ke ai le o iai no roto le mea le whai ia renga ma fuana whai mai le o e le na ronga ina se mea langa tā wata tō mai nufo le pia whai e le italia lo roto le te talo ma whai no o e mai le leila lo se i whai tare noa ma whai penana ma tua ai tuku o te tonu i lungo le atua se i au mai e lunga le mea ni o tātou tangata Samoa, mai o tātou tua ana whanarau Samoa, sa matua ia o le lei, whaatonu, aua le whaia me la, ka leiwa maloro o koukameki mo le aonga, aua nei matamata ia ngā kai me sea i ki vi man ke fonga,
sa le maua se a du fule mua lunga ia le malama le ia maua e nei telefoni fali a e alu la whainga ngalo telefoni e lo le lo makua la e ia le kaiminga o koso kuka ku telefoni lenga foi ia alu maua u whapenana maua ka mo foi lengi waya o le ua maua celula ia whapenana so se o enea na tupu tele ai ke roe mai titono nane na iai ale a onga to tonu tatu a ingi sa inengi usila mastari mo se vaanga lolan o le tele o kako fanga o tu fau tele avelunga TV e avelunga fa matamata lungo ata ia ke roe le wo o poka la mete le sile vaanga te leo a fia e tupulanga mana i whanau e vaile ne o ata ia matamata ia ringa maafua na tupu le bipedi le loto te o tamaiti maola e la tau ma tūlanga ia. Leo a lenga whapenana o tonu a onga whaatino e puri no tamaiti ma whapenana o e leo langa whaamisa ma taulanga e mafu mai whea. Maka iaka ia ki ia. Whaamatamata ia tai whapenana whaafusu. Ki leo kure toto e whapenana pispisia le fwoi manao ai esa. E leo tamaititi leo whaamaina. A o leo langa o le mera whapenana o whaonga mai ia ata ia le leo langa. E na te una ia le loto tamati te whaia whaatino mena. O lena tala no tātou na mata apulala wharinga ringa maa whona mai. E awa na tātou no whuralu. Ko e soki whawhitauri lea, e tātou ti tala noa le lei. O le tāua le tala noa i le upo le atua e mou mai. Le to manga le lei mo le nganga o le tangata le a fia. E mwhaina tātou whaia te talo, to e oa e leo te talo la to loto. E a tātou whaasofa tas. Lea mera. Ire ngai lea fo ile tusinga a le vikito le ane tatu tala nuai. O le si malefe me malaia le moe ma le manu. Malaia le whapenana si itua a ole. Lea wai e le kaimingi. Mena mtolu lana. Malaia le si itua oi. Mai awa te si ile tua oi o le lua te tua oi. O le tua oi sa whaia e na mua i lo whanua. O le a whai mau tofu le nuu fo ina. E Jehova lo tua ia te oi e whai mo. Nunga winga o le tua oi nga whai e kanga kam. Ana mua. Amen. O le pēra whai atu. O le whiau po le furfolanga na ave le atua ia mose mo le nuu. E whaapea whai. O lea o mai e so. O lea lava e tau ave le tūla whunu lava le tas. Awa te si tua, o fia ni mefa. Lok foi si matou, ngau kemi ngau le sa mo lotu. Pape nana u ti tiro foi le vesi o le matou foi aine tua o ima mea o lo pape nana no foi. O no foi mo matamata. O e malie lo talot, malie i lo tamafufa. O pera fetu. O tangata na la tu foi le name, o tangata sanga le lei ia nei o tatu tua a. E anga le lei atu e mai maro loma mapu i foi na vai ngon whanua e mapu mai e whaatali e se me ai wa vea le anga le lei na ma me o mai na tu lere e pere le ele upu le atu e whamanatu o mea na whai e tatu tua a na mua mo tātou le luma na i nei alana me le whai le wa i luma le alaba o si i te le luma le wa tupu tele le mena lo mo vinga e atamia mai o le mea ka kamu fai o le mata upo le atua na abele ile no e fa pe na fu e ona palai le termine ya te tato e ma laia le tangata e fai le mena amen e ma laia le tangata o le ma laia lana le alenga ma fu ona tara no bukala ina ia fa fai ngo fia ona tato titilo e tusa ma le fa mo pe ona e tato ile te tono tato po kalambe tu se peno fa e ova tu pe ama se la mo tu po fa mo mara ile te tono ke se tau faringa ai vai le lei uma mai a mara na lo mo vinga o i tato titiro e o le me ka una tato mo tua e sin nei e mara ile ia mara ile na te fa se na te waso ile ana o le vitiku na is fun male ba a fai i pos fun mal fa awa te whai i le tutuli, awa fo i te tu se mea i tau suai ai luma o le tau waso. Aia e matau i loa tua, o a o Jehova. Asulu. Amen.
ona mea lona lima whamai ia mālaia le na te whapio ina le whamasinonga i le tangata ese ma le ua o matua ma le whawhine woti na tane o le tani mai ei leo le nuu o ma amene ia mālaia le la te momoe ma le avalo na tama a wai susu e iele i o lon tama o le tani mai ei leo le nuu o mea i a lo whapenana tala noa tu e pokala me pone pea no whai atu e pei ua se pataalonga i vai nā mea li taimi nei ua le ai se mata ua le tangata i mea nei lai mea lei tupu tele nā mea ai fesili mai ro matua whau masoro iei ai maisa tātou atunu male lalo langi ma mea o le whai nei e le maliliu isi le maliu latu te toa le au koe ngofu maisi ono lea mai le tala tuspa ia e malaia le mea amen e malaia longo minga o mea ia le tau tatu a tātou pe o le mea le whai e whai e tātou a whai ngai tātou whanau e si ale mea kikironga e e whapena na tātou titiro le a whai inga tupu tele mai e mea nei o na tātou ngā rua le e ina ia tau whai se whai inga a le whai ngane nei le tātou titano noa o le whai te toa ma le avanoa le ona toe na minuto tatu pokala melela o mole atua i vai na fa mato ile de vai na le ye ne fe ia mālaia le la te momoe ma se manu i tani mai ei leo le nuu malava amene ia mālaia le la te momoe ma lona tua fine o le awhawhine o lona tamā o le tamatene a lona tina ona tani mai ei leo le nuu malava amene ia mālaia le la te momoe ma le tina o lana wā ona tani mai leo le nuu malava amene ia mālaia le na te whasi whaalilolilo le la te tua oi ona tani mai ei leo le nuu uma amene so wa ko le lisinga ia mālaia le na te talia se tau e whasioti e se tangata ua le sala ona tani mai ei leo le nuu uma amene ia mālaia le na te le whaamauina upo le nei tūla whono e whaia ona tani mai ei leo le nuu uma ka ko whanau e pēra whai atu mu se taimi walu o le whe au na ame mo isara ewe te tau nas loa e tangata isara ewe a o sauni atu mu le nuu o mea nginga ave le atu ia la tau nofo uta amen aua ni whatamalai la ngā whatamalai e mālaia la tau le mea o lana wo o mai temi nei o mea umai ana whetala i o vai ia mose mole nu lea wa tupu ia sa moa temi nei lea li mai temi lea wa tumu ai mese o le ia le nafuanga le nai ia tungai macho le nai tamati sufa ia le vitin sapo lofa pena na oi au fea fu mai sawanga ia le tala no ela fionga le atua o mea le tupu mai temi nei ai le o ali le ngasu ma le ngasu o lo tula mai o lo fa pena na tupu tonu mota ma lao ma so se vaenga o lo fa pena na tangi tu ia ile nganga o se tasi o lo polunga ile fia fine o lo fia mo se to manga o lo fia mo se ma pisanga ai fa mai la fionga le tu e malaia malaia le moe ma tu fine malaia le moe ma lo na fine malaia le na te moe ma tina lo to rua malaia le moe ma le o putu sa o ale fionga le tu le o fa ala fila fia e le o fa o fia fo e tau tele sa o la me le tu la langi ato o ia le ma fo fa o la fa tasi ma manu tu lo ngana wala to fa tino me le tau le nga fa meta le tu spa e tu tele le la mi le la ko kikile a o me nei o lea ta oto i lau whanua sa mua e whapena na toe vange i la fionga lea tua whatupu manatu e toe si sila i le tau wha mara whatanga toe liu le tau wha toe sa al wha ina ia o mea tupu mai whawhita au wahenga ta ua le ngiu ngā mo mea tatu pokalami o le tala noa ai whamele ia popo le kupu mtau poli mai fa i tatu pokalami le nea e le kai mo pokalami ai o tatu tai o le la tatu a tala so folo to se folo le lava eso fo tatu to so o tatu ya kupu mtau poli mo pe su fama su lima a mai tala le talinga mo me o mai ai so tatu amen o mai eso o to ina amia tu e to ino le kalesia ia la tu tatalo mo ia
Pe a umo na whaau ia te i e suau, i le suafa o le alii. O le tatalo fo i whaia i le whātua tua, e whao la ina aine mai, e whātuina fo i o ia e le alii. A whai fo i wānga sala, e wha maanga loina ia. O mea umana tutonu le peta ngā le tala noa e le whai upuna, o le lo tala noa tunga ina ua uma o na tala noa. Whaasoa. Whaino talo na, whai mai ina amia to i ina. O maino to i ina pula o whai ngā renga le atua, ua tala noro le mena, ma whasosoani ma abatu le sosoani i le tangata le mo mea, ina ia maua se tō manga. Whai maino le tala tuspa ia, o te tala whai whatua tua, wha penana ma losi le mai, lua e wha ma ngalo e fo i le angasala. I le taimi ale e tasi, ina ua uma na wha tala noa mas, sawa le whawhitauri, ma mai lunga le mene na tupu, avero i le atua, e le ke ua e tātou. Le i le tuua ia te oe. Lala fo ngā ringa whata ua sa moa o whai ngā ringa nei. E te oti ma le whaila tangata. E te le toi ta ua, te le toi. Ke le umanga e whai ngā ringa koe haru koe ka lai. E wa ai e le mea ni sauma tangata. O le popo lenga ngā. O le mea piko siri sa moa le atunu pele ni nefiafi. So se tangata e whapena o na ia ngā lue nenga wena, o oe te oti ma le whaila o tangata le. Ma lo mena tupu ia e te le toi tautala. Alale mele e umange ia koe lo ngei lawa. Koe lo ngei ia. Amen. Aba ai e. O isi tangata ki wisau, sole matua maa masa ngia ia te ia, le upu te tala noa toi wha luma i le si tangata. Ai whai mai le tala le akopo la tau ia, ami to ina. Wala na mai le muna na. O le tō wha to ina, le tō wha lau whainga renga, le tō wha mare wha to tanga le atua tonu to ina. E au mai e, le ana e wha alongo i tala ale mariko, o le au o tangata uma wha to atua. Ai whai te talo whai mai a ami to ina. O le ale atale a mai i. O le tō wha ma le wha to tanga lo roto i te tonu lau whainga renga ma to ina o le kalesia. E ngoto ma nofu ai whawhitauri nei, ai whaperana awe i le atua. E le kawhi, e le nofu e awe i le atua whawhitauri. Le nanga ngā ringa titiro i le tusi lea a ia kopo. Ua ami to ina. Ai whamai tusi a maa reko i mutapu sumuna sufi, whamai whaperana ona murimuri atu fwoi nei whaidonga e whaatua tua, tangata uma. A eo wale teimi whaitari, a ami to ina. O le whamatalanga lea mai i e whaai loai, o to i ina o le ata lea, o le tō whāro roto. Ina ia lava le latou tāpenanga, e tā whiofi mamau i latou le alofa tū no whemaitara, whemei e ufiufi e tātou, mea tātou tangata mea latou whawhitau me umai, e le ufiufi e tātou angasanga, ai ufiufi e tātou, o le alofa e ufiufi ei, mea tele ia na tutupu nei tangata. Ai le mwhaikaka koe whaali ali a kunue o. Tēnō ore whaasanga tele ngā le atua i ata. Tō ore pēr whai umaka koe mai iko whaiku. Ai ba ai o le ama. Ono le whatamana. Sa moe mara tungu pēra ma le kalesia le atua. Ore tātou ngā amita whai. Pēr ona whai mai le whionga le atua. E toi whamanatu le nei awhiafi. Ina ia whapē nā ona maua sou ma. Maua sou tō manatu. Tātou te ngaru lue whaatasi ai. A wale atua marong whina ngaru. Ia whamania mai le atua le nei awhiafi. Amaria tele le atua Samoa, ama se fo'i lau onu sa'i ma le tātou pokala. Me lafo e senga ngana ua pao papa ma le tau tamari lau whaafonga ia marua le whani. Lafo ala inu ule ai ngā, a talo mai mo tātou tuwha tasi, ia awase manuia o so tātou watunu. Se fo'i le tātou pokala. Me lunga le YouTube, whaamamia maanga lei atu tātou paanga lunga le YouTube channel, whapea fo'i Facebook. So se waengo Samoa ma lau lange mai moma iai, whaama lo whaafitai lau te talo le nea fiafi. Whamamia le atu. Lase mea mana o e te talo. Pena na maua le amanoa. Sunga le whaatonga, sunga le whewhi au. Ma ua, ma le au whainga renga. Pena na batu. Se visosoni mo le whaamitauri. Ia? Amen. Ia ole whapoponga na tātou pokalame nei vaianga o le awhiawhi. O le mana o le tua. Ia le taitununga. Ia sa visosoni atu le nganga o le tua e whaamalamalama. I nisi o vaenga o lo whapena ona iai le malama ina i o tātou iloa, mautou sila fia foi,
le fina ngalo o le atua mo i tātou. Ia, mai mea mau nei, e mole atu le anganga whaafitai, ma le whaamalo, ia i lātou umo e lo mafuta mai le tātou pole kalame, i le nei vaenga o le afiafi, e mole atu foi alo whaanga mo o tō uma, ia mese foi tina i anu seane la meta, o lo o maua mai le amano i Amerika Samoa po Amerika i atunu mamau, ia se taimi o le tātou talanoa lea, po iei se mana o ngolo iei na foi vaenga o le tātou ngā luenga. Ai whamalo whaafitai i lo mafuta mai i a veana nei pol kalame o se whaamanu ianga mo o tō e alo i le upo le tua. Mo li foi whaafitai le sunga i whaatonu, whai whia whaatonu i a Mikaele Preta ona o nei a wanoa o lo maua pea i mātou nei e whapena ona whaasoa i nai le upo le tua. I vai aso taitasi. Tāro foi le afiafi tātou paanga nungole. Toi whawhero i atu paanga nungole YouTube channel, whape Facebook. Mai se sia wōhis. To ina o loko whapenana. Po kalame le tai au i tātou TV. Anga lea ele rilau. Se ngai malolonga le nei afiafi. Dia foi le atua whaatai mai se. Toi tā mai lava yaso, wa tātou po kalame toi soina lere, tai tātou tātou nei lava tau tala unga, whapena ona maua sef soani mo nai tātou tangata i anga lei atua, i le nei po, pamagi e tele le ri i le sunga whaatonu, pe ona tātou mafutani nei afiafi, ala whai une se talo, toi whaafo i le vi inga i lau fio le ona le whiau ma le ngā wenga, whaafutai no mana ma lo wanga le lei ma le poa ma le poto e fua e mai e whaawawa e nei po kalame no mātou tamai. Wai lava le ia le nei afiafi, te talo so se loto, na pa iei no upu ma so se loto lo o awhaina le nei afiafi, te talo lo mana nganga pa ia, pa ifo ia te ia ma whapena o na wheliuliwa i luna le, i lo mana e wha, wheiloa i se mana onga ma mea lo whaalonga ma tutupu lo mātou wali ia whai ma vai su ma malama i lona fina ngalo lo mātou tamai. Mātou mana tua paanga le nei TV lungo le YouTube channel, whapefu lungo le Facebook live, Father, whamanuia lau whita mai le ala le suafa Yesu lungo e ngā tau. Ai mai se maota malawa o ona o lo autou wa mai, ai mai se tāpua ina mau auta le tua a mātua so se maota malawa i ei lo wanga le whamanuia lau ona whaatonu i le TV, le ria i a Mike Preta, mai whaitua whapefu no whaialo. Mai se le nei a fiafi whakuwi maanga le leilo mātou utua fo i le inga. Leo leo mpui pui o mātou wola lunga le ala. Mātou ta ape manuia e ala lau suafa Yesu. Whaafutai tele lo mātou tamai. Amen. Mana longa le nei a fiafi.